¿Conoces el riesgo de los sistemas de climatización? Te cuento. En la industria te puedes encontrar tres tipos de sistemas de climatización. Los aire-aire, como los de casa, que utilizan gases refrigerantes para sacar el calor al exterior. Los aire-agua o torres de refrigeración, que captan el calor mediante agua para luego pulverizarla sobre láminas refrigeradas por aire. Y los evaporativos, un ventilador que pasa el aire por una esponja con agua. Los riesgos de estas instalaciones son muy variados. Trabajos en altura y viento, electrocuciones, contactos térmicos, atrapamientos y cortes, proyección de químicos, piezas y partículas, el riesgo de la legionela o trabajos de corte y soldadura en la cubierta. Lo que poca gente conoce todavía es el riesgo de incendio. Resulta que muchos sistemas de refrigeración emplean gases como el R32, el 1234 o el R290, que en realidad es propano. Gases inflamables en azoteas donde sube la gente a tomar el aire, a fumar o incluso a hacer soldaduras improvisadas. Y entonces pasan cosas como estas. Total, que limitar el acceso a cubierta nunca fue mala idea. Y si te interesa un protocolo de mantenimiento adaptado a la nueva normativa contra la legionela, sigue este canal, que pronto te contaré más.